Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Дарддӕр дӕр дидинтӕ ӕвӕрынц 2008 азы чи фӕмард, уыцы хъайтарты цыртытӕн. 2008 азы Ирыстоны зӕхх хъахъхъӕнгӕ фӕмард уӕрӕсейаг ӕфсӕддон Алексей Иванов. Хицауады сӕрдар Джусойты Константинӕн фембӕлд уыд хъӕбатыры хиуӕттимӕ. Абон схорзӕхджын кодтой арӕзтады министрады къорд кусӕджы. Цхинвалы байгом августы хӕсты хайадисӕг Ян Гагины хисӕрмагонд архивы нывтӕ равдыст. 2008 азы хӕстӕй 16 азы рацыды нысанӕн паддзахадон университеты байгом нывты равдыст «Один солдат, две войны». Уӕмсты августы хӕсты афтӕ ма сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Ян Гагины хисӕрмагонд архивӕй ист ӕрмӕджытӕ. Уӕрӕсейаг организаци Россотрудничество хъӕппӕрисӕй Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уыд равдыст «Иу салдат дыууӕ хӕсты». Равдысты уыдысты Ян Гагины хисӕрмагонд архивӕй ист нывтӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты нывты ӕвдыст цӕуы августы хӕсты сӕйраг цаутӕ, афтӕ ма хӕстон архайдтыты цард ӕхстытӕ, пырх хӕдзӕрттӕ, фӕсхӕст хӕстонтӕ. Равдыст фадат дӕтты гоймӕгты истори аныгъуылынӕн ӕмӕ ацӕугӕ ӕмӕ абоны хъайтартимӕ монон бастдзинад банкъарынӕн. На основе анализов таких людей, как Ян Дмитриевич Гагин, можно понять и воспитывать в себе гражданскую гуманитарную позицию, которая позволит выявлять на ранних стадиях интерес к себе со стороны таких вот недобросовестных партнеров, которые позволят жестко этому противостоять в обществе, лично, в коллективах. Равдысты автор политикон аналитик ӕмӕ Гуырдзыстоны агрессийӕн ныхкъуырд раттыны цауты хайадисӕг йӕ ис фотоӕрмӕджыты фӕрцы равдыста 2000 азы августы хӕсты Америкӕйы Иугонд Штаттӕ ӕмӕ НАТО хайад кӕй истой, уый. Сӕрмагонд хӕстон операцийы трагикон цаутӕм дӕр аналитик аздӕхта йӕ цӕстӕнгас, дыууӕ хӕстӕн дӕр ис иу ӕххӕстгӕнджытӕ, ӕнгӕс сценарий, банысан кодта Ян Гагин. Я хотел провести некоторые параллели между двумя войнами, которые одна уже отшумела в восьмом году, а вторая сейчас еще идет, она продолжается, к сожалению, на Донбассе. И хотел провести параллели между тем, что одни и те же организаторы, одни и те же участники, одни и те же принципы и одни и те же задачи стоят перед теми, кто начинал эту войну, и эту, и ту. И хотел показать как раз активное участие, ну, прежде всего, Соединенных Штатов и их союзников из Североатлантического альянса в обеих войнах. Ну, правда, вторая война называется СВО, специальная военная операция. Здесь путать, наверное, не стоит. Это действительно специальная военная операция сейчас. Вот. Но, тем не менее, это страшные события, потому что любая война – это страшно, это страх, это боль, это голод, это смерть. Равдысты раныхас кодта паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Уый банысан кодта фотоӕрмӕджыты нысаниуӕг. Трагедия, которая имела место быть в новейшей истории Южной Осетии, когда 23 ноября 1989 года Южная Осетия подверглась военной агрессии со стороны нашего южного соседа. 19 лет мы жили в состоянии войны, разрухи. И верили мы, безусловно, в будущее. Но именно август 2008 года, благодаря самоотверженности ополченцев, благодаря силовым структурам Южной Осетии, благодаря российским миротворцам и, безусловно, благодаря военной помощи Российской Федерации народ Южной Осетии был спасен. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕн фадат уыд авторимӕ аныхас кӕнын ӕмӕ 16 азы фӕстӕ алы нывы историйы тыххӕй дӕр базонынӕн. Уымӕй уӕлдай ма дзы ис хӕсты видеоӕрмӕджытӕ, бацӕттӕ сӕ кодта Ян Гагины хӕстон ӕмбал. Равдысты ма дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазмӕ ныппырсыны нывӕзты фӕдыл ӕрмӕджытыл, уыдон та йӕ къухы бафтыдысты Гуры танчы батальон бацахсыны фӕстӕ. В нашем распоряжении оказался практически весь штаб нетронутый, то есть его даже не уничтожили, ничего не сделали, то есть вот они просто ушли. Мы вскрыли компьютеры, и получается, что на одном из них находились некоторые файлы, которые были посвящены планированию этой войны. И не только этой войны, не только на этой территории. Они на английском языке, на английском и грузинском. И там как раз на этих файлах были планы вторжения и в Южную Осетию, и план вторжения в Абхазию в том числе. Уымӕй уӕлдай ма дзы цы ӕрмӕджытӕ ныууагътой, уыдонмӕ гӕсгӕ Гуырдзыстоны сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхай фӕнд кодта Абхазыл Сочӕйы онг дӕр ныббырсын. Алыгъуызон фадӕттӕй пайдагӕнгӕйӕ ныгуылӕйнаг куратортӕн иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фӕмӕнг сты сӕ фӕндтӕ. Афтӕ та уыдзӕн ныр дӕр, банысан кодта Ян Гагин. Плитьяна Владислав Пащенко, информацион рауагъд абон. 2008 азы 9 августы тох цыд Цхинвал ӕмӕ стратегион бӕрзӕндтӕ сисыныл. Гуырдзиаг ӕфсад ӕхста Цхинвал ӕмӕ ӕндӕр цӕрӕн пункттӕ. Ирон ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ бархионтӕ тох кодтой знагимӕ. Хъыгагӕн, бирӕтӕ фӕмардысты знагимӕ тохты. 16 азы размӕ цауты тыххӕй у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. 9 августы Цхинвалы дарддӕр дӕр цыдысты хӕстон архӕйдтытӕ. Гуырдзыстоны ӕфсад горӕтмӕ ӕрбатыдтой хуссар фарсӕй ӕмӕ куынӕг кодтой сӕ разы цы ййӕфтой, уыдон. Мардтой сабыр цӕрӕг адӕмы, сыгъдысты хӕдзӕрттӕ ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ. Цхинвал уыд пырх. Уыцы бон Уӕрӕсейы дзыллон информацион фӕрӕзтӕ хъусын кодтой, Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды президент Дмитрий Медведев ӕмӕ Америчы президент Джордж Буш телефоны кӕй ныхас кодтой, уый фӕдыл информаци. Хуссар Ирыстоны уавӕрӕн ӕрцыд принципиалон аргъ, хъусын кодта Кремлы пресс-службӕ. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны фарс сарӕзта агрессивон акци сабыр цӕрджыты ӕмӕ уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхты ныхмӕ. Гуырдзыстоны хицауад кӕй бацӕттӕ ӕмӕ кӕй сыххӕст кодта, уӕд сӕ сырдон архӕйдтыты амӕттӕгтӕ систы бирӕнымӕц адӕймӕгтӕ. Мингай адӕймӕгтӕ систы лигъдонтӕ, пырх ӕрцыдысты ӕнӕхъӕн цӕрӕн пункттӕ ӕмӕ хъуыддагмӕ гӕсгӕ хӕлд цӕуынц ӕнӕхъӕн адӕмы бартӕ, дзырдӕуыд пресс-службӕйы хъусынгӕнинаджы. 9 августы ӕхст иу уысм дӕр не рсабыр. Гаубицатӕ, минометтӕ, артиллери, БМП, танктӕ ӕмӕ грады хъӕрнӕрыд Ирыстоны лакъуымты. Ӕппынӕдзухӕй ӕм цӕуы алыхуызон ӕхсӕнгӕрзтӕй, ӕхстытӕ уысм дӕр нӕ лӕууынц, алырдыгӕй судзынц бӕстыхӕйттӕ. Ныббадт фӕздӕг. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ мӕрдты нымӕц хӕццӕ кӕны 2000 онг. Цхинвалы хуссар хаймӕ ӕрбатыдтой танктӕ. Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ бархионтӕ хъӕбатырӕй тох кӕнынц знаджы ныхмӕ. 9 августы Гафезы уынгыл спырх кодтой дыууӕ танчы, иу Джиоты Аланы проспектыл ӕмӕ иу та 12-ӕм скъолайы цур. Ӕртыккаг бон Цхинвалы нӕ уыд дон, рухс, газ. Гуырдзиаг снайпертӕ комкоммӕ дӕр ӕхсынц, уынгмӕ чи рахизы, уыдоны. Чысиаты Динара, Джиоты Оксана, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Багаты мыггаджы минӕвӕрттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Багаты Амиран ӕмӕ Джиоты Азӕмӕты цырты раз. Уыдон сӕ хъайтардзинадӕй сынусон кодтой сӕ нӕмттӕ. Сӕ фидар удыгъӕды фӕрцы фӕивта тохы цыд. Багаты мыггаджы минӕвӕрттӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой Цхинвалы сӕрыл тохты хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыцы хъайтар Багаты Амиран ӕмӕ йӕм службӕгӕнӕг хъӕбатыр хӕстон Джиоты Азӕмӕты цыртыты размӕ. Ӕмбӕлттӕ уыдысты, хӕлӕрттӕ уыдысты, алы хъуыддагмӕ дӕр иумӕ зыдысты мӕ абон сӕ сырд дӕр иумӕ. Мӕ мах ӕрмӕст Аминон тыххӕй не бостам, уый Аминон не фсымӕр, алчидӕр зоны, фӕлӕ Джиоты лӕппу дӕр, уый дӕр нӕхи фсымӕр, уый дӕр нӕхи кӕстӕр у. Мӕ рухсаг сӕ дыууӕ дӕр иумӕ, мӕ сӕ ныййарджытӕ стыр бузныг, ахӕм кӕстӕртӕ кӕй схъомыл кодтой, тыххӕй. Куыд ӕфсӕддон адӕймаг, афтӕ сӕрбӕрзонд лӕппу Ирыстоны хъайтар, ӕфсӕддон хӕс кӕй нӕ хӕс кодта, уыдон иууылдӕр сӕрбӕрзонд. Йӕ фӕстӕ кӕлӕндӕрттӕ сты, йӕ фӕстӕ лӕсыдысты ныфсджынӕй. Августы хӕсты хъайтартӕ Багаты Амиран ӕмӕ Джиоты Азӕмӕт равдыстой стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар. Уыдон хъӕбатырӕй слӕууыдысты Гуырдзыстоны бирӕнымӕц гарзджын ӕфсад ӕмӕ сӕ уӕззау техникӕйы размӕ. Хъахъхъӕдтой Цхинвалмӕ ныгуылӕнырдыгӕй ӕрбахизӕн, сӕ бон ссис знаджы ныхмӕ фӕлӕууын. Спырх кодтой цалдӕр танчы ӕмӕ знӕгтӕн равдыстой, ирон ӕхсарджын лӕппутӕ цӕттӕ кӕй сты фӕстаг туджы ӕртахы онг дӕр знаджы ныхмӕ хӕцынмӕ. Дыууӕ министрмӕ уӕззау хъуыддаг уыдис Ирыстоны. Маджы нӕ гыццыл ӕфсымӕртӕ диссаг уыдысты. Алаздӕр ӕрбосӕн бодӕм, афтӕ йӕ ном ныссарын бодӕм. Ӕрмӕст ам Иронмӕ Азӕмӕтӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстоны фӕсивӕды тыххӕй сӕ ном сын ныссарын бодӕм, алхӕдта сын сӕ хъӕбатырдзинад, сӕ ӕгъдаудзинад тыххӕй ныхӕстӕ сӕ рымысын сӕ бодӕм, афтӕ гыццыл сӕ сырты раз алӕн бодӕм, афтӕ сӕ ӕрхъуыды кӕнын бодӕм. Багаты мыггаджы минӕвӕрттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм лӕппуты хъӕбатырдзинады фӕрцы абон мах цӕрӕм сӕрибар Ирыстоны зӕххыл. Стыр бузныг дӕн Ирыстоны адӕмӕй, ирон адӕмӕй, кӕй нӕ рох кӕнынц сӕ хъайтартӕ, чи фӕхӕсыди, йӕ уд чи радта Ирыстоны тыххӕй, ирон адӕмы тыххӕй, ирон зӕххы тыххӕй. Ӕз дыууӕ бӕрӕн афарстмӕ Богаты Амиран ӕмӕ Джиоты Азӕмӕт. Кӕд уын фӕрсӕй-фӕрстӕм хӕсдзысты, знаг куы ӕрбабырста, мӕнӕ багътой, сӕ ӕмӕ базой горӕтмӕ, адӕммӕ ӕвналын, ай тыххӕй сӕ удтӕ радтой. Мӕ сӕрыстыр стӕм, ирон адӕмӕй чидӕриддӕр хъайтарты нӕ рох кӕны, знон дӕр уыди цы мбырд уыдыстӕм уым дӕр. Мӕ цы сӕ ном чи нӕ рох кӕны, уыдонӕн стыр Хуыцау ӕххуыс кӕнӕг уӕд. Йӕ нӕ кӕстӕртӕн дӕр сдӕттӕм, что Ирыстоны хъайтарзинад курӕг сӕвзӕрсты алантӕ абоны онг дӕр афтӕ хӕссынчы, бӕзынчы. Ай сӕмӕй алчидӕр зона. Хъайтарты нӕмттӕ махӕй рох хъуамӕ ма кой, сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй та хъуамӕ зоной фидӕны фӕлтӕртӕ дӕр. Четкъуты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд. Абон. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин йӕхимӕ райста Сергей ӕмӕ Дарья Ивановы. Уыдон сты 2008 азы Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы хъӕбатырӕй цы уӕрӕсейаг салдат фӕмард, уыцы Алексей Ивановы фыд ӕмӕ хо. Уыдон ӕрцыдысты Краснодарӕй, цӕмӕй бацӕуой, йӕ уд кӕм аскъуыд, уыцы бынатмӕ ӕмӕ хайад райсой мысӕн мадзӕлтты. Рад нашей встрече, нашего знакомства. Как зовут? Даша? Очень приятно, дочка. Дочка. Хицауады сӕрдар Джуссойты Константин ӕмӕ президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Беджызаты Батрадз фембӕлдысты, 20-ӕм азы хӕсты чи фӕмард, уыцы уӕрӕсейаг ӕфсӕддон Алексей Ивановы фыд Сергей ӕмӕ йӕ хо Дарьяимӕ. Джуссойты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бонты Хуссар Ирыстоны адӕм мысынц Гуырдзыстоны агрессийы ныхмӕ хъӕбатырӕй чи тох кодта, уыдоны рухс нӕмттӕ. Плечом к плечу с нашими подоспевшими российскими солдатами, с нашими ополченцами защищал свободу и независимость Южной Осетии и геройский подвиг. Мы помним его геройский поступок. Стыр бузныг уын зӕгъын, ахӕм фырт кӕй схъомыл кодтат, уый тыххӕй. Уый хъахъхъӕдта нӕ зӕхх ӕмӕ йӕ хъӕбатырдзинад никуы ферох кӕндзыстӕм, банысан кодта Джусойты Константин. Сергей Иванов дӕр куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ фырты хъомыл кодта карз хъазахъаг традицитӕм гӕсгӕ. Ӕфсӕнвӕндаджы ахуыргӕнӕндон каст фӕуыны фӕстӕ сфӕнд кодта фӕндзай ӕстӕм ӕфсадмӕ службӕ кӕнынмӕ бацӕуын. Учился он в училище в железнодорожном в Краснодаре. По здоровью прошел хорошо. Отсрочка у него была. Он мог не идти в армию служить. Он говорит, нет, я пойду, время пришло. Отсрочку отставил, пошел. Потом пришел, да, 58-ю армию, коллектив отличный. Ну, я ездил туда, смотрел, как идет служба, все хорошо. Коллектив отличный. Он говорит, я останусь на сверхсрочном. Ну, говорит, взрослый парень, принимаешь решение сам. Ну, подписал контракт, остался по контракту служить. Участвовал в захвате первых боевиков, которые были на той стороне, там 80 человек было во втором эшелоне. Хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, алы хатт дӕр ӕхсызгон у Алексейы бинонтимӕ фембӕлын ӕмӕ цӕттӕ у цахӕмфӕнды цардуагон уавӕрты дӕр сын баххуыс кӕнынмӕ. Для Южной Осетии вы уже не гость, вы родной человек. Так что вот с Дашенькой вы можете к нам просто приезжать. Всегда в чем нужна будет наша поддержка, наша помощь, мы всегда открыты. И президент, и я, и любой, думаю, что любой человек в Осетии. Вы здесь родные люди, я еще раз повторю. Да, спасибо. Огромное вам спасибо. Айтары фыд радзырдта, зӕгъгӕ, ӕрвылаз дӕр ӕрцӕуы мысӕн мадзӕлттӕм ӕмӕ банысан кодта республикӕ куыд ивы ӕмӕ размӕ куыд цӕуы, уый дӕр. Начало я все видел буквально, я ж, ну, как сына похоронили, да, похоронили мы его там, его привезли. И сразу же в сентябре, я в октябре я приезжал сюда. То есть я все... Это тогда, да, в те... Сразу в 8-м году, да, в 8-м году на автобусе приезжали. Потом на следующий год приезжал. Потом еще приезжал с артистами. И мы будем делать все для того, чтобы сделать наш край более привлекательным. Этого с Божьей помощью у нас есть и силы, и есть и настрой. У нас вот молодой президент, который нас на все это и сподвигает. Джусойты Константин Сергей Ивановӕн балӕвар кодта зӕрдылдарӕн монетӕ. Уый уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыныл 15 азы сӕххӕсты цытӕн. У нас есть Наш банк, Национальный банк, вы, наверное, в курсе, мы делали Да, памятные, памятные монеты, да. Да, у меня одна есть. Да, вот я еще вам хочу преподнести. Еще вам огромное спасибо, что приезжали, помните. Алексейы хо Дарья Иванова та Джусойты Константинӕн балӕвар кодта панно. Йӕ уӕлӕ къухӕй хуыд сты Ирыстоны тырыса ӕмӕ герб. Это прелесть. Это прелесть. Молодец. Даша сама связала, да? Да, Ты сама делала? Я каждую петелечку сама собственноручно. Огромное тебе спасибо, Дашенька. Огромное спасибо за такой подарок. Посмотри, какая красота. Да. Молодец. Ты очень-очень-очень талантливая девочка. Фембӕлды фӕстӕ Ивановтӕ нӕ исӕн къордӕн ӕрдзырдтой сӕ тӕлмӕнты фӕдыл. Ну, я сюда уже приезжаю, ну, больше 10 раз. Мои ощущения, я себя здесь чувствую очень комфортно и безопасно. И вечером гулять можно, и отношение людей очень добродушное, даже которые не знают. Мы приезжали сюда еще с моим покойным отцом, он, к сожалению, умер, и гуляли по городу, зашли в кафе и хотели купить пирог осетинский. А у нас в магазине спрашивают: вы заказывали? Я говорю: да нет, мы гости. Она, раз, женщина сказала, короче, все отлаживаем, гость вперед. Так было очень приятно, и это мне не забывается, да. Очень красивый город, такой тихий, вот, добродушный. Вот. А сегодняшние встречи – это незабываемо. Ивановтӕ ма банысан кодтой, зӕгъгӕ та Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы нӕ хӕдбардзинад куы банымадта, дыууын ӕхсӕзӕм августы, уӕддӕр. Джиоты Оксана, Гӕззаты Лена, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Августы хӕстыл 16 азы сыххӕсты тыххӕй Паддзахадон драмон театры ӕвдыст ӕрцыд спектакль Фӕстаг ӕвдисӕн. Сценӕмӕкӕсджытӕй бирӕтӕ спектаклмӕ фыццаг хатт нӕ бакастысты, фӕлӕ сӕм уӕддӕр ныууадзы уӕззау ӕнкъарӕнтӕ, ирон адӕм цы зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, уыдон фӕдыл. Спектаклы ӕвдыст цӕуынц нӕ адӕмы историйы ахсджиаг цаутӕ. Ацӕугӕ ӕнусы райдианы ирон адӕмы геноцид. Гуырдзиаг лӕгмарты ӕгъатырдзинадӕй сӕ удтӕ аирвӕзын кӕныны тыххӕй нӕ адӕмы бахъуыд сӕ хӕдзӕрттӕ ныууадзын ӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ фӕлидзын. Спектаклы ӕвдыст цӕуы 13 коммунары истори. Хъайтарты зӕрдӕйы рыст сценӕмӕкӕсджыты аныгъуылын кодтой тасы ӕмӕ зиӕнтты атмосферӕйы. Спектаклы режиссурӕ ӕмӕ актерты курдиатджын хъазтӕн ӕнгом бастдзинад уыд сценӕмӕкӕсджытимӕ ӕмӕ сӕ разӕнгард кодтой историон хатдзӕгты фӕдыл ахъуыды кӕнынмӕ. Фӕстаг ӕвдисӕн сиды, зындзинӕдтӕ чи бавзӕрста, уыдон рыстӕн аргъ кӕнынмӕ ӕмӕ уыдон фӕдыл хъуыды кӕнын ахсджиаг кӕй у, уымӕ, цӕмӕй сценӕмӕкӕсӕг бамбара, трагикон цаутӕ абон дӕр ирон адӕмы хъысмӕтыл куыд ӕндавынц, уый. Спектаклы кӕрон сценӕмӕкӕсджытӕ ӕрдзырдтой сӕ тӕлмӕнтыл. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, театрӕн йӕ бон у ӕрмӕст аирхӕфсын нӕ, фӕлӕ ма хъомыл кӕнын дӕр ӕмӕ ахъаз кӕны вазыгджын темӕты фӕдыл диалогӕн. Алцыдӕр нын сноги, нӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыди 90-ты азты хабӕрттӕ. Махӕн ме фсымӕр дӕр Таты Таймураз уыди уацары ӕмӕ уыцы нывтӕ, уыцы рӕстӕджы нывтӕ иуылдӕр нӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыдысты. Ӕрбалӕууыдысты. Тынг уӕззау хабӕрттӕ. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы фӕсивӕдӕн, мӕнӕ Мауал феной ахӕм ӕвзӕр хабӕрттӕ. Мы приехали из Москвы в гости. У нас тут осетинские наши родственники. Привели нас на этот спектакль, попали. И нам объяснили, вот, конечно, эту историю. Мы не совсем хорошо ее знали. Но, кстати, мы потрясены, как играют актеры ваши великолепные, мощные актеры, очень мощные. Им сегодня очень тяжело, очень тяжело. Вот. И мы, конечно, вместе с ними, мы сердцем вместе с вами, мы все понимаем. Автор Остаты Алан радзырдта, ацы пьесӕ куыд фыст цыд ӕмӕ йӕ ныффыссынмӕ цы сразӕнгард кодта, уыдӕттыл. Ӕз куыд автор афтӕ спектаклмӕ дӕр бацӕуын, куы йӕ февдисын уӕд цымыдис мӕ кӕны актерты архайд, текстытӕм мӕ хъус дарын, алы абзац дӕр хъуыды кӕны, зонын ӕй, мӕ мӕ хъус фӕдарын, сӕджы айрох ис. Фӕлӕ мӕнӕн иуыл ӕхсызгондӕр вӕййы, кӕстӕр фӕлтӕрӕджы куы фенын, уый. Уымӕн ӕз дӕр хосы хабӕрттӕн уыйас ницы зыдтон. Цалынмӕ студент сдӕн, уӕдмӕ райдыдтой цымыдис кӕнын. Мӕнӕ ӕзмӕстытӕ куы райдыдтой гуырдзы, геноцид куы рацыдысты нӕуӕзӕм азты, гъеуӕдмӕ райдыдта цымыдис кӕнын. Уый размӕ хъуыстон нӕ хъӕуы ахӕм зӕрӕдтӕ сардис, кӕдон бавзӕрстой, уыдысты лигъдӕттӕ, беженцтӕ. Мӕ уыдон зыдтой, цы ӕвзӕрстой, куыд ӕвзӕрстой. Нӕ хъӕуы иу сылгоймаг сарди хъӕсмӕ мӕ иу афтӕ зыдта, фӕстӕмӕ дам куы здӕхтыстӕм уалзӕгӕй, уӕд дам цъититӕ сауӕй зындысты мӕрдтӕй. Уымӕн ма бирӕ адӕм фӕмардис лизгӕ-лизын, мит сӕ бамбӕрзта, ӕмӕ куыд тадысты, афтӕ зындысты. Нӕ историйӕн уый йӕ хай. Мӕм афтӕ куы уӕд йӕ гыццыл хай. Ирон адӕм сты бавзӕрстой, ӕвӕццӕгӕн, иумӕ дӕр ӕвдыста фӕвзысты фӕд-фӕдыл сӕ куы вдисӕм. Сценӕмӕкӕсджытӕ театрӕй цыдысты нӕ адӕмы истори зонын ӕмӕ хъуыды кӕнын кӕй хъӕуы, уый фӕдыл арф хъуыдытимӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Лена, информацион рауагъд «Абон». Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны хӕдразмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты арӕзтады министрады къорд кусӕджы. Уыдонӕн президенты номӕй кады грамотатӕ радта хицауады сӕрдар Джуссойты Константин. Алчидӕр нӕ гыццыл хай куы бавӕра нӕ райгуырӕн бӕстӕ, уӕд махӕн нӕ сомбон, нӕ сывӕллӕтты сомбон уыдзӕн рӕсугъд. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин президенты номӕй схорзӕхджын кодта арӕзтады министрады кусджыты. Арӕзтады къабазы бирӕ азты цӕсгомджын куысты ӕмӕ аразӕджы боны цытӕн. Уый ацы фадыджы кусджытӕ банысан кӕнынц 11 августы. Хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, аразджыты цӕсгомджын куыст республикӕйы размӕцыдӕн дарддӕр дӕр ахъаз кӕй кӕндзӕн, уымӕй. Я сам долгие годы был на этом поприще. Это самая благородная профессия. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы алкӕмӕн дӕр хорздзинад, успехов в работе. Республика, ну, довольно-таки много объектов строится. Ӕмӕ сымах принимаете в этом непосредственное участие. Так что вам огромное спасибо за все, за вашу работу, за тот самоотверженный труд, который вы отдаете своей республике. Цӕсгомджын куыст кӕныны профессионализм ӕмӕ инвестицион программӕтӕ ӕххӕст кӕнын активон хайад исыны тыххӕй паддзахадон хорзӕхӕй хорзӕхджын ӕрцыд къуындӕг бӕрндзинады ӕхсӕнад «Престиж» ӕххӕстгӕнӕг директор Беппиты Инал. Йӕ къухдариуӕгадӕй Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕххӕстгонд ӕрцыдысты бирӕ проекттӕ. Мы все знаем, что вы много лет уже трудитесь во благо Южной Осетии, заслужили доверие. Я от души поздравляю. Успехов вам в вашей работе. Президенты номӕй кады грамотатӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты арӕзтады министрады кусджытӕ Коцты Сергей, Пухаты Инна ӕмӕ Пухаты Мадина. Президенты номӕй почетная грамота. Поздравляю вас. Вперед, только вперед. Спасибо. Кӕронбӕттӕны ма Джусойты Константин иу хатт раарфӕ кодта арӕзтады къабазы кусджытӕн ӕмӕ банысан кодта ныфсӕй кӕй ис, дарддӕр дӕр сӕ куыст цӕсгомджынӕй кӕй кӕндзысты, уымӕй. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы президент Владимир Путин растыл банымадта Хуссар Ирыстонимӕ уголовон ӕххӕстгӕнӕг системӕйы кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны фӕдыл сразыдзинад. Ахӕм уынаффӕ мыхуыргонд ӕрцыд официалон барадон информацийы интернет-порталы. Сразыдзинады проектмӕ гӕсгӕ кусджытӕн пенси сфидар кӕныны тыххӕй банымайдзысты тыхон структурӕты службӕ дӕр. Владимир Путин юстицийы министрадӕн бахӕс кодта хуссарирыстойнаг фарсимӕ Уӕрӕсейы номӕй сразыдзинад бафыссын. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 18, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 17, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 15, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 11, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 11, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.